Santo, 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 Diyos anapigsa, agkanta kaming agdaydayaw ken ka. Santo, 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 silaw ken ayat ka, Diyos amadayaw, awaning ka na. Santo, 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 dayaw enda ka, dagiti sa santo asang-sang kamaysa. Kerubin ken serafin agparin tumengda, agrukbab ken ka ayumiga. Santo, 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 awaganda ka, nagpasod gloryang iliwen na. Santo, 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 awan wagkurangam, manakabalin, asiken ayan. Santo, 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 Diyos anamaswa, langit ken daga, siksikat idayaw da. Santo, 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 man nakabalik,